Hia chu pha mo so sa lo ding, chomcha cha ding ding, i sei uva, i sei mo pi ding. Chomcha cha i sei uva, pa ngai mo ba ngai lo ba sei ding. Lamkai pun jong, an sei, insung mite ho. Hichun maicham, luidona chu kin, kan ni ngale kipa thu kan sei na, abe la kan do ta lo ni ya chu tham khat. Avong kasei hi, sei ding alom tamtah. Sei thei lom nong la, sei ding na tani la pi diu. Sei thei lom nong le, ni ngaidam diu, sei ka, chan ka chan sunga Pathen gom ta pi diu. Phatthei eiboh pi tau, no hu ti pa e. Phat ong aum poi, hijongle, tunia ikin neipiu, pu teni, pi teni hi milui lang ahi jeh in, tuni program a hung pang ho, hung jao ho lah a kona koi tabang ahoulim nom um diam katahsan in. Ahoulim nom um ahi jongle, keima toh kijahmat diu hin tin, phat ong kikoi hijongle, kei toh kijah koi ta, ana gel a um kha uva hijongle, kei toh kihouto diu ahi jeh in. Amasapen in, hitabang phat, koipa phat man tamtah eipeuva, Pathen thangvahna tamtah eipeuve. Tuna hi, jing le hoi kimu ka ngai ka man tam kasa, ta kipa thu kan sei hi. Bible chang hin sim kate. Jacob amaho chu thu apen, ajah uva, keima kamite toh eikivui khom ding ahitai. Hit mi Ephron lou muna songlhana chun, kapu kapate toh neivui lha tauvin. Hiche songlhana chun, mi japet lou mun, Mamre solam Canaan gam sunga um ahi. Abraham in, lhanmun dinga Hit mi Ephron henga lou mun ana chodoh ahitai. Akoma chun Isaac le ajinu Rebekah jong chu ana vui uve. Kei jong le Leah jong kana vui e. Alou mun le asunga um songlhan chu Hit mite a kona kichodohsah ahitai, ati. Jacob chun achapate athulah chun, athulah chu apan tai, hiti chun amite avui lha tai, ati. Pathen thu isim na, Pathen in phatthei boh tahen. Jacob adam laiyin, athi ding konin, achate akouvin. Kei hi kathi ding, kahin kou kichai ding tai. U le pa te paocham tu ang chun, kei song athi ding phat le, insunga seinom ho, apha ni tung su na nei ding tai. Hibanga chu Jacob jong hin achate, Joseph, ada Joseph koma hi, khu chu sim kana sei hin. Lai mun a chun, ipi pi na mam tile, hikom mun a kei jong hi kathi ding ahitan, kivui ding kahitan ahi. Hikom mun a chu Abraham jong, ajinu Sarah jong ana vui ahi. Chule Isaac jong angailut tah Rebekah kivui lhana ding mun a hin, keima jong hin vui lha tauvin, ati. Hichun Joseph, hiche asei chai phat chun, jalkhun chunga akaldoh in, akengto teni amin, chule ahinkho chu ana kai tan ahi, ati. Ama puldou ahi. Ama puldouna hin, mi sot tah pulna jou ahi. Hijongle Pathen in achaina chun, chang 20 chun, apa avui jou phat uvin, Joseph chu apa vui dinga akilhonpi chengse le asopite chu Egypt lama ahung kile ahi. Tuni hin kaga ngaito le, hilai khomun jong hi, eiho hi original Thangbuh kahiuvin. Thangbuh hung kon kahiuvin, Thangbuh cheng kahiuvin, 1991, 92 gal lai jeh in, boina jeh in, Thangbuh kho hi ahung kal phat in, mun chom chom a kahung che tauvin ahile, hilai mun a, U Letjam hi hilai mun a cheng jeh chun, ka u ten lai abel u. Keihon Sipol min a kabel u. U le pa ten paocham toh chun, mong in jan khat ding atile, agih dan, acheng dan tai, ati banga hi, tuna hi, hilai muna jong hi, hiche a u te jong cheng dan uva, tuna jong in nom tah a kisah doh thei uva. Chule, ngailu nom tah, insunga ka pau, ka nu, chule ka pi. Hilai muna hana na vui uva. Tuna jong amaho hetthim le dinga hanson, hung bol nai mo. Ka ngaito, achesa phat tampi ka ngaito kei. Ka lungthim a nasatah in, lunghang nung ka nei. Ajeh chu, Thangbuk gam hi, gam nom mo ta kan da oi pu. Pathen kati tou tahen, ti hi chomcha seiyin tin, ihoulim nau chan seiyin tin, tuin, ibonchauvin, ading thei jong ding hou tin, song hondoh na kin nei diu kan. He. Insung mi jong hung ding nai jong bol lang na. Nai thei thei hung ding nai un lang. Le ngailutna le jana. Hichun song hi hondoh diu bonchan Pakai min in khom u tin. Tuna song hondoh diu hi khatna. U Thongsei Haokip. Apen kum hi 15/21, 1923. So, la leiset kho bei ni 2003 ni hin. Anina U Hemngam Haokip. Insunga upa tah pen ahi toh lhon hin. Ama hinkho na molliam na 2004 hin hi. Chule, athum channa Pi Hoikhonem Haokip. Ama hinkho ana molliam na hi, insunga minu hin 2011 ahi. Chule Pi Lhailam Haokip, ama hinkho molliam na hi 1984 kuma leiset kho na da ahi. Hiche jouse hi ingailut nau le hetjing na dinga, hiche lhan song hi, tuni nisim, Pakai kum 2022, nisim Ollha, tarik 7, nisim 7 ni hin, keima Pakai lhacha Reverend Tongmang Haokip, Kuki Baptist Convention, Pastor, tuletua Convention Men Department Secretary in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng min hiche lhan song kahung bol ahi. Simdoh hou tin, hilai kisung seng se hi. Ngailut hetna, U Thongsei Haokip, chule, isei banga thina, 2003 ni hin, anina Pi Hoikhonem Haokip, 2011, chule, athum channa Pu Hemngam Haokip, 2004, ali channa Pi Lhailam Haokip, 1984. Keima thokitna le hinna kahi. John bung 11 chang 15. 25. Tuni nisim tarik 17, alha 12, Pakai kum 2022 nikho ni hin, nangho chengse ngailutna le hetjinna lumsong kahin dohpeh uve. Nomin Pa koma choldo tauvin kahin ngai jing uve. Adohpeh achate le atute. Kin thempu Reverend Tongmang Haokip, Kuki Baptist Convention Pastor. Hiche lhan song hi, koi tabangin, hetkhelna le hetlouva gancha jong asuhset jongle Pathen ngaidam hen. Amavang, hena sasa a, hiche thuseh ama le Pathen achung thu pen tahen. Pathen koma itaona mang tin, ngailutna le umtalou mi li chengse ho hi, ingailutnau le ijanauvin, condolence chomcha minute khat thip mo tin, hijou tengle keiman taona kaman le kin kibolna kichai le tan ahi je.